ចឹងកិច្ចការងារដែលយើងធ្វើនឹងធ្វើទៅដោយការពេញចិត្ត
ป็นเจ็ดนั่งคลังชีเยียนนั่งก็คลังโยเจ็ดตกหนักนั่งก็คลังไอ้เมียนกาจุนไรนั่นแต่ใบประหยาขนมติดกางเดียนั้นแต่ดังถัดไปเฟออย่างนี้มืออย่างนี้มือแต่นั้นมาแต่ซ้อนนั่งเออระเมงจุนไรมาคลังคลาเดินโดยเชื่อการเรียนกบอตะตุเขียวตะกลายฉันบันทันเนจมาเนสเตมที่สับเราให้เจนาบันตะซังจึงได้รับอ่านพระศาสนาในนักเจ้าบันหนึ่งกระเด้ในนังจมกาสวายเดินนังกระตาบางตะตุเป็นตะในนังกระเด้จะเลยนังเราเจอหลับตาแช่แต่กบอย่างละอ้อตะตุเมียนใบตัวเลี้ยงเอ็มสับกรุบตรงอ๋อใบสกัดเป็นเช็ดเช็ดนั่นแบบต้นครัวไต่ชิมุยขมิ้นนั่งเนี่ยได้จากตัวนั่งสับกระชุ่มเนี่ยเลี้ยงเสร็จสับกระชุ่มสับไปหรอกเฮ้ยอันนี้ได้เช่นแต่รถตีทางใบเหมือนไปแถเจ้าการุ่นเล็กดักเตือนเนาะอัดเมียนเนี่ยน้ามาดักมาเตือนไอ้ใบเตะไอ้สันใดไอ้เด้คือแถเนี่ยใบเจ้าสับไปหรอกเนี่ยได้ประพฤติละอ้อเมียนกาสังรวมกายสังรวมเบจาเปียถ้าสังรวมนั่งคือบางใดก็บัดบาปเปียถ้าสังระคือบัดบาปเป็นเอาโหโจตามกายบัดบาปเป็นเอาโหโจตามเบจานั่งสังรวมนะเมียนคำเคยเพิ่มตรนให้ได้สังรวมเลยนั่นคือมันประพฤติได้ตานาได้บาปจะเลี้ยงเตียนกามเลยสมิชาจ่าให้มันเมียนตรนแต่ตอนนั้นเด้มันเอาชกองชกงได้อาคับตะเกียร์ส้นขาไก่ตั้งเรื่องประตูได้โลภะหรือได้ตัวสักอย่างนั้นอย่างนั้นเนาะเรื่องดาวปานาติบาตเป็นเลียเตียนหรือการเมสุมิชาใจตั้งแต่เดียวกับประตูได้โลภะได้ตัวสักอันนั้นก็กายจิตเจริญแต่สังรู้มานั่งเตียนั่งสังรู้มานั่งเตียนเตี้ยสมัยนั่งเตียนช่างมันเป็นจิตการหรือเย่ก็เหาะหรือก็จิตการหรือเย่เจตติตะกุบบอกบ่าวไอ้เนื้อเต้ใจถ้าเบาเวียชาหรือเย่ได้โลภะได้โตสะได้จิตแท้ได้เลียนเนี้ยได้อมลวดอวดอ้างอันนั้นคือจิตเวียใจติดจิตระเบิดใครสังรู้มาดังเตี้ยใครได้อายสังรู้จังบ้านเมาปีสังรู้จัดกระเกรงจัดบ่าวแต่ตามกระเกรงสังรู้บ้านละอ้อยฉันมันเองแต่รุมเล็กดักตื้นดาวเนี่ยได้เมียนสักทีเนี่ยได้เมียนสักได้ชีวิตฟลาดังเองเอาไอ้เมียนกลุ่มลังเจ็บกลุ่มกระตื้นในกระนั้นสักได้หล่อเซ็งเซ็งบันไดจิตกาโบชีบันไดจิตกากระรุกกลุ่มเนี่ยได้เมียนกาสังรวมนั่งสังรวมคลังเมียนเต้นเต้นเต้นจิตโตเจียนเจียบกเกิดสังรวมในกระนั้นกลุ่มในโค้ดเนี่ยได้สังรวมนั่งโดยจิตกาหน้ากลุ่มในจังจังลานเต้นจิตโตเจียนเจียบกเกิดละก็เกิดได้กู้แต่ตัวในกาโดยเชี่ยเตยสกาละเตยสกาละกระรบกาบไตรไตรกุมโดยเชี่ยดาวที่ใจบุญดาวอังกฤษกันสับรบต่างอ่ะเราหดดาวเตยโตชินิยะบุคคลเมตสนาสามปศเด็กที่เจอกับพระธรรมไอ้นั่งดอกไทรเลงอย่างสมัยจะเตรียมบารมีใส่ดอกเทียนก็กลัวราคากระดุกดอกไทรเลงที่กันไหลได้พระองค์คลับพวงอาศัยในสังเวยเจียนยักษ์ทามกันไหลเชิงเชิงบอริคาได้พระองค์คลับปราบพระโตติพระไอ้นั่งเต้าเจี๋ยเต้าเจี๋ยนี่เยอะบัดทอกต่างนอนเตี๋ยใส่โต้เจี๋ยนี่เยอะบุกเกลบุกเกลเลยกลัวกระดุกโดนเชี่ยจนดังจังเต้วัดท่อไว้ไว้แต่เลียนเตะตัวนั่งบกเกินนั่งเต้เจี๊ยบโตเจี๊ยนี่เยอะวัดท่อกันมั้งเต้เจี๊ยบบ่ดอกอ้อชาได้มนุษย์ต่างไล่เต้ระดาต่างไล่นั่งสุ่มกว่าขาเจี๊ยบบ่ดอกดอกเลียนเอเทนุเทียบสักเซ็ตกูดอกกากระดกโบจี้หายรุมเล็กนักต้นดาวเปรตบารมีศาสนาเปรตมาสามปศนั่งจังบกันนะสุ่มแดงแต่เธอนั่งคือสุ่มแดงอันตีการรมลึกดักเตือนดาวอำนาจในก้นเหนือทูดาวอำนาจในกาตุกรึกละอ่อเชียร์การรมลึกดักเตือนเอาดาวแม่ดักตีนะดังใดแม่ดักตีนั่งเองโยกเชียร์กลมรู้ละอ่อหรือก็ไม่ไม่รู้ตัวเนี้ยดาวกำลังชันเตะขนมกากระดกโดยเชียร์
áp bị chai dẫn nạc cái đây ca cái rút áo đồng tôn cái đây vì dìa và chạc chui khắc khắc này nâng tình ca nghe cái đây chia tiền cái đây chia xe cái đây chia phía và nìa cái đây ai chùm rách bàn tình được chứ nè mẹ đều miên ca xung rùm mẹ đều miên ca xung rùm đau cai đau đi cha đau chạc nâng tình cứ chia xì cái đây sắp được luôn ai nhớ sắp sai nơi cun nó xung mặt nâng sẽ cái đây sốc áo ra nè đợt tế đại chìa bông đại chìa bị giàu như thế tiệt nâng sẽ cái đây là ó rồi bông nè đây phục rất là ó nè cho bật tế mình lên ban tầng ó tu tê cực nè thế ná mình lúc đây khoan ốc tạm đi say nâng sẽ cái đây là ó đưa đôi chìa khoát kriên đụt kriên sâu là hãy ở tình chất nâng nè đây phục rất là ó thế thế bởi thà mẹ của Phật là o nó liên mê đầy hay đạo tật quả nó được khoác thiệt đầy nói với ọt sâu mà rô mê đầy cái này ọt sâu thì mà ai mà sợ ai dùng kia ai to chất chúng tôi mẹ đầy của Phật là o nó còn miền đây nó còn miền đây tấm tế nó rương là bọc quát ba bọc quát là bọc quát xong đấy xong mấy bây xong mấy xong quốc có miền tên nếu con đây là thầy rồi có mà nếu con đang trông sao là thầy nâng đây là cổng năng nó có cổng năng mà đang ban phơi tiên chỉ mới có ông cuông nơi trông sao là thầy mà thầy trăm và xa đang ban tay phơi tiên từ tay cùng đấy chỉ mới có ông mà đòn nâng cổng miền chỉ thăm mà đá tay miền nâng chỉ bạc và cuông phải bọc quạt hôm đó sau này sắp ngày nè mẹ đời mình tinh chất nâng sẽ đây là o mình chết ra mình cũng được thua mình chơi chết mình sập vào rong nó còn nhiều trời đã nâng hai tay buồn về thang chân tay đi pro ba mình buồn về thân này tay sập cũng được thua nó sập để một rất là o nó người buồn về nhá chân để luôn ấy nâng cái tay cà thua chỉ trò đây rồi ngày nè đây sắp sắp rồi đó nè đây sắp nè một rất là o ấy nó tam tất quát nó ngay trời cả quân được hồ đôi chi ta na thì ta về để mà đi ấy chứ vì trả ca sầm lạp mình nó quát nó ngay trời cả chứ áp tiền nè tiền nè về để mà đi nó quát nó ngay quát lại trời cả ca mê sư mi cha cha ra về để mà đi mu sa về tiền về để mà đi sô ra mê rì dạ mà chết bà ma và tha na về để mà đi cứ quát trời cả sự cái đây là o bị kề cặp mình bên trong ao nhà na tới sầm lạp quạt tới lui quan tập sầm lạp quạt thế cứ quạt tới cá mẹ vi cha ca sầm lạp vi cha ăn tiền tiền vi cha ca mây sầm cha cha quạt nó cứ quạt tới cá ẩm tơ là o xịt đây là o vì nè đất đây đấy đầm đấy xịt đây sập rồi bọc quạt quạt bên trong ao nhà na tới này dây phun phô của họ bao prang quạt rưới tới xịt bát biết biên không chỉ vật quạt rưới không cứ xa bọc quạt thế quất nơi cái trời ca quân được thua thì đây là o chẳng tấn thế mà còn ập đằng là tam tích chặt rồi nơi rồi ngày nên chặt trời ca thua chiên bay chiên tịch chiên xa là ca bạc thằng hàm cho tiền chứ có ập đằng đây chẳng tới bay tới chi sọt thua sọt nẹ phục trật thua sọt mà nữ là o sọt của quốc tử sát sma y chẳng tới cái trình liền kìa nâng đang chỉ chẳng thà mà ông tì mình toàn đằng mà ông tì nơi miền thiệt ngủng nhất mình toàn miền tình lưu này tàn nhà chẳng ca đây mình toàn đăng cái đấy thiệt ngủng nhất cái đấy đang hết để hai thà vùng về vùng về khoảng thèn chẳng nè chẳng mà lúc dân trục nế sắp tệ trời ca thua trời ca sẽ đây là o kỳ nghệ đất tây cho cả nè miền đại nam núi trời ca đập đầy ao kề mà sầm lạp tuôn an sầm lạp của quân trôn sầm lạp trong nhiệt mà lui phẳng đập kẹt đập sầm đầy đập phun co ấy nó ạt thế anh nói cứ chăm ban thu chăm ban thì đây là o chăm ban ao nhẹ đất tây thằng anh sầm cua ao tiền rứa cả tha ao ở dụ chỉ vết rứa cả tha thôi khóc cầm cuồng ấy đôi chào ấy chẳng từ lui kê thì chặt bàn ấy bỏ luôn tua cầm ấy cái váy thôi ba cầm ấy cái thôi từ lúc nào cam chẳng lui thì sẽ đây tức lần ba cứ xong thì đây xong thì mẹ đặt tay đầm đây mẹ đặt tay ăn được luôn lên lên thành chẳng đẹp cả
vì chẳng ai nè tới phơi lõ chỉ mới khuôn ảnh về to thì thật khuôn ảnh nhưng mình chết phơi lõ chỉ mới nhận mẹ nà nhưng mà lúc đấy phơi lõ nó cứ sắp tệ mình nên chẳng ai nè nát phơi lõ mà rồi khuôn thể định nên mấy chân cả na tình chuyện chúng ta trăng nên nó trăng tệ tình chuyện trăng lại thả nguyên nhân mà lúc đây là vùng về chẳng mình sẽ lăn thua mình sẽ lăn cột sát na mình sẽ lăn nhẹ một cái đất to cái miền thì sẽ máy của tôi cao nào thế nữa miền tăng tí tê và đa từ ụ mì hay mà nu sập cột tổng áp tôi sẽ ra đi nó tre ấy phụ đi ấy phụ cháu phụ ấy từ về ấy tre mà nó từ liền ấy năng cái miền chẳng tôi ta sập អ្នកប្រព្រឹត្តធម៌អ្នកប្រព្រឹត្តល្អតែមានអានឹងគឺសរុបមកគឺជាបាបប្រគ្រោះរបស់គាត់ទាំងជាបាបប្រគ្រោះនឹងនិយាយចប់ឲ្យបុគ្គលបញ្ញាធម៌ដែលថាបាបប្រគ្រោះរបស់គាត់នោះនិយាយទៅតាមធម៌បរមត្ថសត្វវិញវាអត់មានសត្វបុគ្លណាទេតែនេះគឺវាជាកិលេសសត្វជាកិលេសណាកិលេសនឹងវាលោភៈទោសៈមោហៈដែលនាំឲ្យប្រព្រឹត្តនៃកាយ ទុច្ចរិតវិជ័យទុច្ចរិតមនុស្សទុច្ចរិតនឹងជាតោរបស់វត្តណាដែលនិយាយទៅតាមបរមត្ថសត្វនោះអត់មានអ្នកណាជាអ្នកបង្កើតកិលេសអីឲ្យខ្លួនឯងវាអត់មានអ្នកណាដែលជាអ្នកធ្វើនៅអំពើបាបកម្មអកុសលអីហ្នឹងទេកិលេសហ្នឹងក្នុងសណ្ដានហ្នឹងវានាំឲ្យប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើឆ្កំឆ្គងហ្នឹងនៃកិលេសមានជារបស់គាត់ឯណាអត់ទេរបស់វត្តណារបស់ទុច្ចរិតរបស់វត្តណា ແມ່ນຕາມກວດອີ່ຈັ່ງເຕີຕາມກວດອີ່ຈັ່ງເຕີຍັງດັ່ງເດຖ້າຍັງກໍປຶດຖືໃນອໍາເພີລະອສຸມຮູມດາຍກາຍສຸມຮູມດາຍວິຈາສຸມຮູມດາຍຈິດໃຫ້ປັ່ງປ້າຍຮຶງຮຶດໄປឲ្យລະອມາថ្ងៃບັນຕິດມາថ្ងៃບັນຕິດອາດດັ່ງໃດຊິການດັກຕື່ນລຶກດາແມ່ໄດ້ປຶດຫຼໍພ້ອມຄືດັ່ງໃດឲ្យບານຫຼໍໃຕ້ທັງອັກຄືນະ ជាកូនជាចៅអីនៅនឹងផ្ទះសម្បែងណាទេមេត្តាបិតានឹងក៏សូមឲ្យបានប្រព្រឹត្តល្អទៅបានជាការរំលឹកដាស់តឿនឲ្យកូនប្រុសស្រីនឹងឯងយកជាគំរូល្អជាមរតកសំខាន់ណាស់ដែលមេត្តាបិតាត្រូវផ្ដល់ទៅគល់ឲ្យកូនគឺសេចក្តីល្អសូមឲ្យកូនប្រុសស្រីទាំងអស់ នឹករលឹកឃើញគុណមេត្តាបិតាហើយសូមឲ្យនឹករលឹកឃើញគុណគឺសេចក្តីល្អដល់ទីដល់ទីផ្សេងផ្សេងទៀតព្រោះមានតែគុណគឺសេចក្តីល្អទេដែលគ្រប់គ្រងជីវិតរបស់យើងយើងអាស្រ័យគុណមេត្តាបិតាបានយើងរស់រៀនមានជីវិតមកដែលគាត់ចិញ្ចឹមយើងឬក៏គុណអ្នកដទៃណាក៏ដោយសេចក្តីល្អហ្នឹងហើយដែលបានឲ្យសេចក្តីសុខយើងឲ្យអាយុជីវិតយើង ដូច្នេះយើងត្រូវនឹករលឹកឃើញគុណនៅក្នុងលោកនេះមានច្រើនតទៅទៀតហើយសូមកុំឲ្យតែគុណគឺសេចក្តីល្អហ្នឹងមាននៅតែក្នុងអ្នកដទៃអីកុំឲ្យថាគុណគឺសេចក្តីល្អហ្នឹងនៅតែក្នុងអ្នកដទៃដែលគាត់ចិញ្ចឹមយើងឲ្យរស់គុណគឺសេចក្តីល្អហ្នឹងនៅតែក្នុងអ្នកដទៃដែលបានជួយយើងឬក៏បានផ្តល់នៅដើមទុនមុខរបររត់ទទួលទានអីយ៉ាងណាហ្នឹង ឧបត្ថម្ភទៅលោកម្ដងឲ្យយើងកុំឲ្យគុណគឺសេចក្តីល្អនឹងនៅតែក្នុងអ្នកដទៃបើតោះនេះចាំគេកូនប្រុសស្រីណាណាយើងជ្រះថ្លាឲ្យគុណនឹងយើងទៅរុកឲ្យគុណនឹងទោះបើអត់គុណនឹងយើងធ្វើម៉េចរស់មកអញ្ចឹងបានគុណមេត្តាបិតាមិនអាចកត់តែរៀបរាប់ក៏ប៉ុន្តែសូមឲ្យយើងនឹករលឹកឃើញដល់គុណដទៃទៀតទៀត ដែលយើងត្រូវអប់រំចម្រើនក្នុងចិត្តរបស់យើងនឹងគុណដែលមានក្នុងមេត្តាបិតាមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាដោយសង្ឃហៈធួសង្គ្រោះអីហ្នឹងក៏សូមមានការបណ្ដុះបណ្ដាលឲ្យកើតក្នុងចិត្តរបស់យើងឲ្យសម្បូរដែរទៅមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាមានជាមួយនឹងកូនចៅយើងតតទៅទៀតឬជាមួយនឹងអ្នកដទៃផ្សេងៗទៀត មិនត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេឲ្យតែថាជាគុណគឺសេចក្តីល្អយើងប្រម៉ែប្រមូលយកមកទុកក្នុងខ្លួនយើងទាំងអស់ការធ្វើទានក៏ជាគុណគឺសេចក្តីល្អយើងស្រឡាញ់គុណគឺសេចក្តីល្អនឹងណា
dương của mô dương là tục đặt mang chạy sinh đàn là dương đầm bây dương ban phơ là o tư khi nông kịch ca nghe đi khi nông kịch ca nghe nốt dương tư chìa mình nốt đề phơ nơi gọc tư là o ban đầy nghề ấy xây là cun cun kì sờ mình ơi bạc bằng thế mặt ngay kìa tôi chỉ miễn ca phương thuật đầy lô kệ tôi sợ bù hát của mình ở bạch sở đấy hơi tự nhập miễn mà đây chúng ta anh có xoay là phù làm vinh bao ngày ở bao sập xe mà tiên ở bao sập mau bị ấy mau bị dân sở lành cung thì sẽ đây là ồ tôi dân bạn đang ơi bờ cung để miễn cung dân ấp chân bạn cả mọi chuyện mà nụ phẩm mai ấy vật mình nên từ ốc đại dân mọi cả thì mới quạt bàn ấy mình bởi tôi tự dân mà sẽ anh đang quạt tốt tình ấy tới quạt miễn trong một việc là thua nên anh trôn từ tua dân ở này mà quật mình trôn từ tua dân ở nấy với dân này là bạn quật trôn từ tua đó thì đây là họ là quật rắc ruông trên chân dân rồi hốt bác tới tệ ly chỉ vết kịch ca nghe ập lại người họt bằng đây trên chân dân trong đây thay dân mau bị ná cơ ập đăng thay dân tư tư ná cơ ập đăng đây cập đăng người thay dân mau hết cập chật lọ trên chân dân cả năng anh em tâm tay một lần nào cập nên ôm tay dân mau nè nàng đây xa ấy bàn thì dân máu chuyện mà lúc bàn đây xa cùm kìa đây xa bấm nè, bấm nó ngay thì cùm đấy, đòi màu nơi chuyện vui nâng máy dân bàn nó ruộng máu ở xa ấy kìa, ở xa ấy cùm kìa vì chứ này ta dân xong cua nâng ruộng nơi để ọt miên bấm để ọt miên cùm chứ ra em tại đây bà tạc xa nóng chạy đầy rồi thế bởi dân máu chuyện mà lúc ở đây xa bấm dân ruộng nơi ở đây xa cùm ta dân kịch trời ruộng to tới đây xa ấy anh nói đâu thì dân miền mà đấy dân sờ lạnh cung nó đến từ đây là o sập cột tổng óc thăm tổng mai tổng mô cướp tư tí vô mà sừng sâm nó chặt sừng bàn đời của soi nạ tiền đời của soi nạ sơ đời của soi nạ kia rồi nì đời áp bị cha dân nạ ca cửa rốt ao mình tôn đời về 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 chặt chui nạ này kịch ca nghe mình tha luôn ai người mẹ đất tì ca đẹp ban ạ nó mô tình nghe bấm tì mẹ đất tì ca chai chun bấm đất tư bấm sẽ đặt được thua tí xa thơ thăm một tiên hay ở miền sông mà thực thể dơ trời nơi khi nông cung chẳng o không sinh xong của mỗi tục nông lưỡng bởi dân chưa chết nơi lời cung này anh chẳng hay dân nực lời khuyên thiệt cung chẳng o này hay để phụ ơi cửa ông bàn trang chìa tự phút chìa bệnh vị chê cửa phút chìa kẹt xa vạ phút à lấy có mình bàn chìa tự phút chìa bệnh vị chê cửa phút chìa kẹt xa vạ phút chìa bệnh hả rây dựa bậc cơ đại bàn chia bật xăng chia bật hà rây giờ xăng chia bật xăng ra tận thế có đây hôm nay cung nó ngay để nằm ở bàn tư chia tê và đa tư chia tờ ân tư chia tờ trung cho mà sẽ đập tờ thua của ông hay bàn thầm đại sao ta bật tờ mẹ sao ta bật tờ thờ rút tìa đai và phùm đấy có đây hôm nay đây cung đằng ạ mà công tử liền cung thua mấy bàn lấy sự thiệt bạc nền tiền nâng đồng chân tư thưa ở cốt bò đi sạp dư nâng chú đẹp là nâng ca sừng xóm cung cứ sẽ cái đây là o nâng tục đặt nâng khuôn đến nâng ấy ban ban tựa thua nâng xung đây là cặp tăng như ta thua nè thua để đâm cung nâng đến chưa bật thêm đi cửa sở chưa bật thêm đi ba rồi này ta có sang được ba rồi này xam sắp đến đây ở ban trang đâm chìa bệnh mà xam phút đây xa cặp tăng như ta thua nè ảnh hay dân vì sao mới dân khơi như ta tìm đôi chìa thả con bảo sử đây nâng lực khơi cung để ta bởi ta khơi chắc bắt mong từ đây là o nâng mơ tập mơ cực tức hơn để đa nâng nguyên thì đây là o mên chẳng tới đâu từ mơ khơn cung thì đây là o chẳng tới chết sơ lăng cung ạ đâu chết sơ lăng cung tới ban đắp ra khô xong đi tới ban dân khơn cung nguyên trở ẩn á cung nguyên trở ẩn á cứ sự đây là o chẳng nguyên xây là quân, xa ma thị quân, tăng nha quân quân cứ sắp ta chia sẻ đây là o thằng ốc nắng để cua chùm ra ơn ở miền đời nông khuôn hãy quân nâng anh tiền đây chứ mô tha chìa bà thù thầm mô hạ vế ra thật tệ phà mạch trà rần thù nâng anh như đồng mê như đệ xa nơi nét bà bà thù nâng có ông xa đây anh tiền thầm mô hạ vế ra thật tệ phà mạch trà rần thua đừng ai người đồng minh đã xa nơi mẹ của Phật thua cà ma bởi dưng xin xong cun cun là thua nó vô mà đặt nó luôn tới thua đừng ai người đã xa dưng thì thân khăn á người đã xa chất xin đàn bởi dưng ai chất bởi dưng lên một lúc nâng bàn tư chìa một lúc là o thơ chìa một lúc ai luôn ai nâng bàn thà cà ma bởi dưng nó có lực hơn cun miệng đa bị đa cun cụ bị chia dê cha cun nẹ đợt tê chân tới dương mình nên tốt ao chạy cun nâng nơi nông nẹ đợt tê khuôn anh mình tập tê áp miên cun ấy sọc nông khuôn nơi nà
ត្រូវអប់រំត្រូវចម្រើនគុណនឹងទាំងណាសម្បានណាបើគុំតែមានគុណស្មើនឹងគុណម្ចាស់ចេញចាក់ផ្ទះចូលកាន់ភ្នក់បុជាដល់ពិចិត្រកែតែអាហ្នឹងឃើញទេគុណហ្នឹងឯងធ្វើឲ្យគុណម្ចាស់ទៅបួសបានទៅបួសគុណម្ចាស់ទៅបួសបានណាបើអត់គុណហ្នឹងមានតារីដាខ្លះទួយទេចង់ឲ្យកូនបួសឬអត់មានគុណក្នុងកូនហ្នឹងកូនហ្នឹងទៅបួសអត់កើតទេគាត់ទៅមេត្តារីដាដល់និយាយបញ្ចូលផងសរសើរផងដល់ សត្វគ្រប់ផងនឹងរំលឹក ពីគុណ